So mpong um, de falantay nou uh, oh, yon ou kod ap de sinkles, yon uh, sou din semen nou. Me do sou sinkle to de pon dat if you tek mi te de studio, a do it trak, it sinkle. Sou sinkle dat ou fa relasyonship yon an te mat, eksams, moun di yon semen. Me do sou sinkle, semen yon te kufak mwen nan yon mbedan, ap an te men yon do tou ou fa kwalify for dis relasyonship ti nyan do akadou. So mpong bon ti niye boy friends, ye ke friends, ye yedan, es nerwe dan wada fang, epi kapso, ye da ka falantay. e then valentine marry am off I fight mo for a year and a year more boys and girls ok ok whether you do anything or you don t do anything whether its just touching just kiss ing just buying ice cream and feeding each other just holding hands and smiling nonsense all of you will get pregnant and I m talking from the place of the young man.